Thank you so much and welcome to UDP Online TV once again. This is your brother, Alhaji Sam Jabateh. We are back again. It's been a while. Faamoo keta, mbaadiŋolu, atelu minnu ye a loŋ ko ali bi naa join kaŋ live once again. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. We are live from Yarambamba and then UDP TikTokers Iftar Day, 30 March 2022. Sunkaroo la luŋo, I think, on the 28th, right? If I'm correct. Okay. Honorable, we are live. Faamandiŋo keta, m maŋ a loŋ fo sunkaroo le bala samba. But of course, just say viewers hi, and then from there, we're gonna have a short interview. Thank you very much, SM. M be viewers olu bee kontoŋ na. Thank you. M be i faŋ kontoŋ na. Thank you. Sunkaroo la. And m be n na brothers olu niŋ n na sisters olu, miŋ mu UDP TikTokers. M be i bee kontoŋ na. Yes. Yeah, well, comme a ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, ka a fo moo bee le ye, each and everyone, Ramadan Mubarak, ka moolu kontoŋ sunkaroo la once again. Ala wo Maarii Alamaa, Ala ye n tarandi sunkari jamaa, jamaa, jamaa la siimaayaa kono, jaata kendeyaa kono. Ŋa ɲiŋ luŋ jamaalu tarandi, next year ye ganaa wara ɲiŋ ti, because ŋa siisee suboolu niŋ feŋolu miŋ je jaŋ, niŋ wo foota miŋ ko, a te easy la m buloo kono. Anyway, Dabo Kundankoolu, you guys are welcome. Honorable, first and foremost, ŋa understand ko UDP TikTokers olu, the brothers and sisters, wolu le kafuta ɲoo kaŋ bii. Kabiriŋ koomanto ye i muta brother ti, and then taa kuŋo be keeriŋ, kuwolu be beteyaariŋ, kuwolu be naakuŋ kaŋ, mashallah. Bii i naata kuwo organize miŋ ye a loŋ ko wo lemu iftar ti. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a la beteyaa moo te a daŋo fo noo la, because hadamadiŋo miŋ sunta kabiriŋ somandaa fo wulaaroo, ali ye kuwolu kafu ɲoo kaŋ, ali ye domoroo dadaa ka a dii wolu la lillahi wa rasul, wo mu baraajoo, nte ye a miira ko, you know, I mean, a dandulaa te a la. But, you know, first, kummaayaa ɲiŋ, boysolu ye i faŋo sasi ɲiŋ miŋ na teŋ, and then, once again, i ye i bulu muta. Yeah. SM, m be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ boysolu ye kuwo, boysolu niŋ girlsolu ye kuwo miŋ ke teŋ, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala faŋ ne dayalta a la. Ka a fo ko ate la sunnaa wala baraajoo, ate faŋ ne be wo dii la. Sure. So, moo ye suŋ, fo a ye futa suntee waatoo to, ite ye naa ye feŋ dii wo la pour a ye suntee a la. Wo fanaŋ baraajoo de, Ala faŋ ne be wo dii la moo la. So, m be a fo la wo baraaji, maafaariŋ, Alamaa Ala ye wo dii bee la. Amin. SM, gaalu fanaŋ confess ta jaŋ ne. I ko biriŋ i ye m muta brother ti, n ye a miira musu saba o naani, wolu bee futuuta le. Wow. N ko SM, congratulations, guys. Guys. SM faŋ ye clean de kono. So, wo fanaŋ mu ɲaato taa. Ɲaato taa baa le de. So, n jikita ko bii duwaalu minnu be ke la, ɲiŋ domoroolu minnu ye a loŋ be organize kaŋ teŋ ka taa dii moolu la biroo to. A maŋ ke political party la juubee. N ka moo morondi ye a loŋ ko ite, i si ye i futandi noo jee doroŋ, i be domoroo soto la le, i ye domoroo ɲiŋ ke. A baraajoo ɲiŋ, n lafita i ye duwaa kafoo ɲiŋ ye. A ye ke kafoo ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la kafu barakamaa ti. A ye ke kafoo ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko, you know, ɲoo mutoo aniŋ ɲoo kanoo, wo le be sabati la kafoo ɲiŋ kono. A ye ke kafoo ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko, you know, i ye tanka seetaani kuwolu bee la. Bari a ye ke kafoo ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko i be i daa bula la bankoo la ɲaato taa, a la suturoo, a la tankoo, i be i daa bula la wo to. Wo le mu n na main agenda ti, n be ɲiŋ ke kaŋ miŋ na. Baraajoo fanaŋ si futa n na saawante furoolu la, because doolu be n kono wolu la alifaalu be ɲaato le. So, kuu le miŋ ye a loŋ ko Ala batu kuwo le mu. Ala le faŋ daalata a la. So, niŋ dindiŋolu ye kafu ɲoo ma, i be wo sinfaa taa kaŋ, woto kuwolu deemaa, wo maŋ ke regret ti. So, n be a fo la ko, SM, ɲiŋ ne mu a la benefit. Yeah. Yes, benefits, yeah, it's very important. And then, fondinkee kafoolu, i be muŋ yaamari le dii la, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be ɲiŋ siifaa la, because it is important, fondinkee komi ka i faŋo saalaali kuu kendoo la. Like, you know, ka i kuŋo tiliŋ kuu kendoo la, especially this powerful and beautiful month of Ramadan. Yeah. You know, so, I mean, Ɲiŋ mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke i la siiɲaa foloo ti i be ɲiŋ ke kaŋ. Komi diyaamu laa kotelu ye a fo ɲaamiŋ. I ye a ke le, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti. So ɲiŋ mu i la kuu le mu i be looriŋ miŋ kaŋ, you know, ka misilimeyaa ɲiŋ, ka a sembentuyandi. Because niŋ moo be jikiriŋ ko niŋ, then wo be sawari la, but a ye a loŋ programoo ɲiŋ fintindi, because it's on social media. Bii bita niŋ n taata biroo to, n be moo doolu tara la jee, n maŋ a fo wolu ye. But because i ye a loŋ ko niŋ n naata jee, n be n na suŋ tee noo la le. N be wolu fanaŋ tara la jee le, n be a dii la. So, wo ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duwaa ɲiniŋ ne mu, Ala ɲiniŋ ne mu, you know. Aduŋ ɲiŋ maŋ ke i la foloo ti, a maŋ ke i la fulanjaŋ ti, aduŋ a te ke la i la labaŋ fanaŋ ti, inshallah. You know, n be miŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti, moo si duwaa kafoo ɲiŋ ye. Alamaa baraka ke la kafoo ɲiŋ to. And secondly fanaŋ, minnu ye a loŋ ko, fondinkoolu minnu ye a loŋ ko, you know, i ye kafu doolu soto. I si, you know, muluntoyaa noo ɲiŋ kafoo la le. Ka a je ko, ɲiŋ kafoo be jaŋ ne, a maŋ ke ka political partyo dammaŋ sembentuyaa. But humanity, hadamadiŋyaa, ka wo fanaŋ sembentuyaa. And ka moolu suusundi kuwo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be Ala dii la moo. So wo mu ɲaato taa kuu baa le ti. Yeah, thank you so much, Honorable. N si a loo wo to, inshallah, niŋ a diyaata i ye, ŋa some kind of, you know, moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko wolu le naata maabee tabiroo ɲiŋ na. Moolu bi jaŋ ne. And then, you know, i la moo program miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la. President, i la president. So, and then, Assalamu alaikum. Good. Multiplus Online TV, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, always is that, Yes, good. We have Fondinke here. Miŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu la UDP TikTokers olu tooyaa la. A felente ŋa ɲaati la, i be a kumandi kaŋ, i ko a ye Paabi. Ok. Paabi, ŋa ali je le komi bii Fondinkeelu, ali naata ali kafuta ɲoo kaŋ jaŋ. Moo jamaa, first you are live UDP Online TV. Once again, the man, SM Jobaate. And then, ka i jiyaa ka jiibeerilaalu kontoŋ, and then i ye a fo, muŋ ne ye ali, yeah, because ɲiŋ moo buka jeeki-jeeki i ye a ke rek, moo buka wuli i ye a ke. So, ali ye a ke ɲaadii le, and then muŋ ne fanaŋ nafaa ye a tinna wo siifaalu teŋ. You can do, and then briefly, you know. Ok, assalamu alaikum. N be moolu kontoŋ na. Toolu niŋ kontoŋo la. N be jiibeerilaalu bee kontoŋ na. Moo be dinkiraa daa wo daa. Nte too mu Sirif le ti. Nickname i ka a fo Paabi Daabo. Ok, ntolu le mu UDP TikTokers ti, organizing team o kono, m be wolu to. Ok, alhamdulillahi, bii n naata naŋ kanteleyaa puru ka sunteeraŋo dii. Sunteeraŋo dii waati wo waati, sunkari sunkari n ka a dii, ɲinaŋ sunkaroo le siiɲaa saba ti n ka a dii. Naa foloo Ba Hussein le yaa party leader, n niŋ a ye a ke wo le to, a diyaata baake, a faŋo kontaanita wo sunteeraŋo la. N bota jee, n naata a ke Moro Balde yaa, kafoo faamaa le wo ti, Serunko Ba Sunkaro. Ɲinaŋ, n ko n batu saayiŋ n nana a ke West Coast, n na brother yaa, wo le mu Honorable ti, Kante. Wo le naati naŋ jaŋ bii puru ka a ke a yaa, niŋ n ŋa a ke a yaa fo a pareeta. Koolaa n ka finti le waati wo waati ka taa siloo kaŋ, ka sunteeraŋo dii moolu la siloo kaŋ. Bii n naata West Coast le, kaatu ko West Coast fanaŋ daa be UDP kono, West Coast fanaŋ daa be Gambia kono le. So, wo le ye a tinna ɲinaŋ ko n batu n naati West Coast, niŋ n naati West Coast, n be a samba la muntoo le, wo le mu UDP bureau to, kaatu ko UDP kuwo le mu, a la kuwo le mu fanaŋ mu. Kaatu ko niŋ a la kuwo be ke la daa wo daa, muŋ patiyo kuwo muŋ ye a tinna n ŋa a ke, n be a dandi la, n bi taa jee le, n na buuɲaa tandi la, janniŋ ka a fintindi. So, wo le n na hamoo ti, wo le fanaŋ mu, n ɲanta wo le fanaŋ ke la, alhamdulillahi. Bii, wo le naati naŋ Mohamed Kante yaa puru ka iftaaroo ke. Yeah, once again, wo mu jaabiri kummaa baa le ti. Ŋa a je le Fondinke kafoolu siyaata le, jamaalu bi jee i buka i faŋolu batandi ɲiŋ kuwo la. Why? Muŋ ne ye a tinna atelu ye ali faŋolu dundi ɲiŋ kuwolu to? And then financially, ali faŋolu le ye ali buloolu kafu ɲoo kaŋ, or? Yeah, alhamdulillahi, n na iftaaroo n ka a ke le waati wo waati, UDP nkoolu le ka n deemaa, seruŋ UDP ɲaatonkoolu le ye n maakoyi, seruŋ ko UDP ɲaatonkoolu le ye n maakoyi, ɲinaŋ fanaŋ UDP ɲaatonkoolu ye n maakoyi. Niŋ i ye a je n ko i ye n maakoyi, kaatu ko n na fundraising ne ke. Wo fundraising ɲiŋ, niŋ UDP nkoolu maŋ tiketoo saŋ, i ye a loŋ wo kodoo i te wo soto la noo. So, kodoo ɲiŋ UDP nkoolu le ye n maakoyi fo n na wo kodoo soto, fo bii n faŋ loota n faŋo ye, fo n ka iftaaroo ke n faŋo ye. Kaatu ko duwaa, moo maŋ a loŋ jumaa la duwaa ka muta. Kaari ka duwaa le, kaari doo ye duwaa. So, duwaa la, muŋ na duwaa ka muta, moo maŋ a loŋ. Ala ka moo bee la duwaa le muta, muŋ taa ka jaabi baake, kiliŋ kiliŋ ne wo ti. So, wo le ye a tinna n lafita ka finti, ka a dii dulaa bee to. Sunteeraŋo le mu. Ala ko niŋ i ye moo wo moo sunteeraŋ, ate ye muŋ suŋ, wo baraaji kiliŋo ite ka wo le soto. Wo le ye a tinna n naata naŋ puru ka a dii, kaatu ko UDP nkoolu ye a kata baake bankoo ye. So, n lafita le moo wo moo taalaalu muŋ taata, Solo Sandeng ɲolu aniŋ a mooɲolu, puru duwaalu fanaŋ ye futa i ma, ɲiŋ n ka ɲiŋ iftaaroo muŋ bondi, aniŋ UDP fanaŋ, i la siimaayaa niŋ i la ɲaatotaa puru a ye sooneeyaa, kaatu ko duwaa le ka kuwo bee sooneeyandi. Aniŋ niŋ i duwaata, Ala ka kuwolu bee sooneeyandi le. So, wo le ye a tinna n na ɲiŋ iftaaroo ɲiŋ n ka a ke waati wo waati. Aniŋ fanaŋ, n be moolu tentu la baake, munnu ye n maakoyi, Soko Kante. Kante ye a kata n ye baake le. Tooɲaa, a maŋ naa kafoo to juuna. Kabiriŋ n ŋa a muta brother ti, a ye a kata baake n ye le. So, i ye a loŋ niŋ hadamadiŋo ye kuu betoo ke, i ka a fo a ye le. So, wo le ye a tinna bii, n naata ate yaa, ka a buuɲaa, ka iftaaroo ke a yaa faŋo, ka finti ka a dii moolu la. So, n na fundraising muŋ ke, wo fundraising kodoo, n na wo le spend, n ka iftaaroo ke wo le la. Kaatu ko n na UDP nkoolu le kumandi, i naata naŋ dankuŋ ma, i ye tiketoo saŋ, i naata dankuŋ na. So, wo le n na kodoo ɲiŋ ti, aniŋ n na kafoo diŋolu ka contribution o ke waati wo waati, 50, 50, 100, wo le ye a tinna bii, alhamdulillahi, n be iftaaroo ke kaŋ. N ŋa a je ko niŋ moolu ye fundraising ke, kafu jamaalu bi jee, itelu ka i kuŋo tiliŋ badaa la, i ka picnic ke, why atelu ye sunkaroo prefer puru ka iftaaroo dii moolu la? Kaatu ko ntolu la parti mu duwaa parti le ti. Kaatu ko duwaa le ka tara jee waati wo waati. So, ntolu buka tara Mumbai la, ka tara dulaalu to kodi tiɲaa la, ali be donna ɲoo noo. Ntolu n ka a finti le n ŋa a ke Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, puru kuwolu ye sooneeyaa. Kaatu ko duwaa kummaayaata baake, ntolu maŋ jutu duwaa la. Hani Ba Useynu faŋo, duwaa kuwo a buka caahaani wo la. So, wo le ye a tinna, n maŋ paree Mumbai kuu faŋo ke la. N ko n be a ke la Ala kaŋ ne, kiilaa kaŋ, puru n lafita muŋ na 2026 kuwolu ye sooneeyaa n ma. Kaatu ko duwaa le ka kuwolu bee sooneeyandi. Kaatu ko duwaa, niŋ wo keta kambeŋo la rek, kambeŋo ka soto noo le. Niŋ n duwaata daamoŋ to, puru kambeŋo ka soto jee, a be koleyaa la baake le. So, wo le n na kumoo ti. Thank you so much. A baraka baake, you know, ɲaato kono n be ɲoo moyi la. Yeah, a baraka baake. But ŋa lawol. Yoo, so kuwo be laariŋ jaŋ teŋ. Wo le mu tooɲaa. Ali ɲaa ye je le, ali ye ɲiŋ bataa so. Yoo, bari ŋa ɲiŋ yitandi Dabo Kundankoolu la. You see? So we are live at Honorable Kante residence. Today we all know 30 March 2024. Yeah. And then today is Sunkaro la tili 20 kodi. Yep. UDP TikTokers olu naata i faŋo sasi. Ka naa ka ɲiŋ kuubaalu dadaa, ka preparation o ke, n be preparation olu kono teŋ. Bari ali ye kuwolu keɲaa je jaŋ ne, team doo be jaŋ, wolu niŋ kuu doolu le be ɲoo la jaŋ. And then of course, inside, you know, jana komo, waaɲoo to team doo fanaŋ be jee, wolu fanaŋ niŋ kuu doolu be ɲoo la. So, Dabo Kunda, Tarawale Kunda, Konte Kunda, ali bee ŋa beŋ Busumbala la bureau to, because fenkoo ɲiŋ niŋ a pareeta, i buka a domo jaŋ de, a ka taa domo wo le to, please, ali ye naa naŋ. N baariŋ musoo, ŋa a je i be siiriŋ jaŋ. And i be live UDP Online TV, moolu be jiibeeroo la saayiŋ. Ŋa a je bii ali naata jaŋ, especially UDP TikTokers olu, ali ye ali faŋolu kafu ɲoo kaŋ. You know, moo jamaalu bi jee i buka ɲiŋ miira. Ŋa a moyi boys olu ko fundraising ke la kodoo ɲiŋ, i be wo le dundi kaŋ jaŋ. Fundraising kodoo doolu bi jee wolu ka taa. Yes, okay. You are live. Ntolu la fundraising kodoo. Ntolu maŋ fundraising ke puru ka taa baabaa la. Maŋ fundraising ke puru ka kodoo taa, ka a ke meebaloo ti, ka a jiibee bank. No. Ntolu ye fundraising ke le comme puru ka n tawo seti election olu. Yeah. Ŋa a je pour UDP la mansakundaa fo a si taa Banjul doroŋ. Aniŋ niŋ Ala sonta n maŋ Baaɲaa je a la. So wo le ye a tinna ntolu UDP TikTokers dindiŋolu n faŋ sas ɲiŋ na comme like n na fundraising ke, n na tewo siti pour 2026. Yeah. Yeah, komi ŋa a fo ɲaamiŋ. We have another team here. Guys are live, UDP Online TV once again. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, mbaadiŋolu, SM Jobarteh le. Hani saayiŋ, UDP TikTokers, today 13 March 2024. Sunkaroo la tili 10, ŋa a miira. Yes. Bii UDP TikTokersolu ye fenkoo iftar organize, miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, a kummaayaata le, pour ŋa a fo ali ye, i ye programme ke, i ye fundraising ke, i ye kuu jamaalu ke, miŋ ye a loŋ ko doolu bi jee niŋ i pareeta wo profitoo ɲiŋ i ka taa use badaa la, i ye taa picnic la. But of course, you know, ɲiŋ funding ke, aniŋ minnu ye a loŋ ko bitaŋkundankoolu. Bitaŋolu, dambutoolu. So, i ye faŋolu kafu ɲoo kaŋ, i naata bii iftar dadaa, miŋ ye a loŋ ko i be a dadaa kaŋ jaŋ, from here, live and direct, i bi taa Busumbala la UDP bureau. Bari komi ŋa a fo ɲaamiŋ, i bagaasoolu dadaa kaŋ ne, ali wo feŋolu je banta jee le. So, i be ɲiŋ niŋ wolu bee kafu la ɲoo kaŋ ne. Abi Jobarteh hayna siri. So, a be laariŋ wo ɲaama le. Mbaadiŋolu, ŋa a miira m be ali bula la fo ɲaato, as we do some interviews right there and then from there. So, ŋa a miira, inshallah, ŋa duŋ Busumbala bureau to once again. Okay. Ite fanaŋ be live. Komi bii UDP TikTokers wolu naata jaŋ ne, just briefly, right? Because, you know, n ɲanta ka fenkoo de saa fo ɲaato, niŋ a diyaata, inshallah. Ŋa a je le, fondinkeelu, ali ye ali faŋo kafu ɲoo pour ka iftar dadaa, kewolu niŋ musoolu, moolu bee be dajalariŋ ɲoo kaŋ pour ka naa naŋ bii ka ɲiŋ iftar dadaa ka taa ka a samba UDP Busumbala bureau to. Ɲiŋ kummaayaa le bii, and then, briefly, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ hamoo dunta? Okay. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Comme ɲiŋ maŋ ke for the first time ti, UDP TikTokers, m be iftaroo ke la le. N ka doo foloo niŋ n maŋ ɲina Ba Uchen faŋo la kondaa to. N na fulanjaŋo fanaŋ keta Sabaliya, sabanjaŋo fanaŋ keta Moro. Fenke yaa, Moro yaa, Moro Balde yaa. I ye a je, ɲiŋ mu n na naaninjaŋ. So, iftaroo, sunkaro, sunkaro n ka a ke le, sunkaro la ending maa faŋ n ka a ke, jamaa faŋ ka a bee kitimoolu fee, bari ɲiŋ feŋo ko aniŋ maa bee kitimoolu fee, ŋa taa ke n na kutoo de yaa, meŋ keta Honorable Mohamed Kante ti. Ko niŋ ŋa tabiroo ke ate yaa, i si taa dandaŋ UDP Busumbala bureau to, ka a dii moolu la, i be UDP wo, i maŋ tara UDP wo, ka a dii moolu la suntoo la, aniŋ baraajoo kamma, aniŋ UDP la kanoo kamma, kaatu niŋ i ye a je faŋ be UDP dedukoolu duŋ na, n ko n ka taa suntiraŋo le dii moolu la, woto i si a loŋ ko UDP la barakoo niŋ a la kuulewo saabu. Pour ka a yitandi moolu la ko UDP maŋ ke parti ti, parti miŋ ye a loŋ ko i jenketa, wo parti miŋ ye a loŋ ko nafaa te jee, parti miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi bankoo la kayiroo la. M be ɲiŋ bee ke kaŋ ka a yitandi UDP diŋolu, Gambia diŋolu la ko UDP lemu parti ti miŋ ye a loŋ ko moo si a support noo, miŋ ye a loŋ ko moo si i la time o waste noo la ka taa ka karta kisoo dii la. Miŋ ye a loŋ ko moo si i la time o waste noo la ka taa ka campagne o ke. Miŋ ye a loŋ ko i si i la time o fanaŋ waste noo ka taa ka moo ɲini UDP ye ka i dundi UDP kafoo kono. So, i faŋo ye a je ɲaameŋ, komi m be domoroolu tabi kaŋ ɲaameŋ, domoroolu siyaata, soto sikinoo. I ka kiyankoolu la domoroo, wo le mu itolu la domoroo. So a je le, i faŋo be siyaata ɲaameŋ, doolu be siiriŋ, doolu be groupe le be jee, miŋ ye a loŋ ko daa moolu le be dookuwo la. I faŋo be je la, so right now, saayiŋ be daa, nte ka fo kontaanoo. Bari n ko ŋa moo le muta budal, meŋ keta Mohamed Honorable Kante ti, fo bii n naata fanaŋ jee ka suntiraŋo tabi jee. Anduŋ m be a disturb kaŋ na, saafura ɲiŋ mu disturb koolu ti, jee naa mooyaa. A maŋ kafoo, alkali naata wo la ka naa ali la suntiraŋo tabi, ka a sita ka taa a dii moolu la, a muta ali fee, sanda feŋ be a la koddaa kono, be duŋ na be finta huri humba. I ye a je, woto mu wo la kendeyaa le ti, a ye a la fanaŋ, ka naa a la koddaa fanaŋ, ka a tabi, niŋ pareeta ŋa a samba fanaŋ. Wo mu a la kendeyaa le ti, so wo le ye a tinna moo kanta ka nte ka m be ali tentu la a ma. Komi Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ, kende neneta ke la kuruŋo ti. Bari kuruŋ fanaŋ neneta ke la kende ti. Komi Mandinkoolu la fooroo la moo ɲaama rek. Yiri niŋ fantaŋ bulunta bari domo ɲaa maŋ kiliŋ. So ɲiŋ bee ka a bee ke ɲiŋ ne kamma pour UDP la kanoo. So m be moolu advice la. M be moolu advice la. Niŋ i ye a loŋ ko i maŋ tara UDP parti kono, i lafita tooɲaa la, naa UDP parti kono. Naa UDP maakoyi Gambia mansakundaa. Kaatu 2026, inshallah, M maŋ a fo a la ko wo luŋ UDP ka taa le State House. Wo luŋ UDP ka taa le de State House, m maŋ a fo a la ko. So, ɲiŋ ne mu nte faŋ na kumoo. Thank you so much once again, Mr. Moro. Baraka baake. M baadiŋo, komi i ye a loŋ kuwolu je ɲaamiŋ. Yes. Kuwolu be laariŋ jaŋ teŋ, and then m be a la kumoo domandi niŋ a diyaata Ala ye. So, yes.